Paka ku vivi slide awo wamala wewatyo kale fenna no left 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 Ntumbwe katono nnyo eh, that is it smiling kale kyekyo waliwo gwesaba weyongere ku maaso weyongere ku maaso Fiona weyongere maaso Fiona Fiona beera mu character tunula tunya kamera tunya kamera smile Thank you. Yesu asiimwe kakuteere hamwe omu ngaro z'amaani Abasiima eki twakuteereramu omu ngaro nitukimanya n'embabazi obushwere oburikwera omanye ngu obushwere oburikwera n'ekintu ky'ekitiinisa eki Ruhanga yaataireho abantu batakasiisire. Kandi kitworeka okuteerana kwa Kristo n'ekanisa kw'omwoyo. Kandi obushwere obu oburikwera, Kristo akabusiima, yaabuha ekitiinisa, obu yaataaha obugyenyi obwa Kaana eya Galilaaya, ei yaabandiize kukorera eky'okutangaaza. Kandi Apolo Orikwera akakisiima kukiha ekitiinisa aha bantu boona. Nikyo kishemereire omuntu weena kutarahukiiriza kubutaahamu atabandize kubuteekateekaho munonga. Arekye kufa kubutaahamu ahabw'akahararo, ahabw'okwetenga kw'omubiri. Nk'enyamaishwa ezitaine bwengye, kureka butahemu naayetwara, naikiriza kuhaburwa, naayerinda, kandi naatiina Ruhanga, kandi ayetegyereize eby'obushwere oburikwera bwateereirweho. Eky'okubanza, bukateekwaho ahabw'okuzaara abaana n'okuboorora gye nibatiina Ruhanga, ngu babone kuhaisa eiziina rye eririkwera ekitiinisa. Ekyakabiri, bukateebwaho ahabw'okwetantara obushambani. Abantu abatarikubaasa kugumira aho kishwere beerinde babe engingo z'omubiri gwa Kristo ezitasiisikaire. Ekya kashatu, mukateebwaho ngu boona bagume hamwe nibakundana. Nibahwerana, nibahuumurizana nk'oku kishemereire, bari omusingi nari omuhamo. Nikyo abantu aba bombi, Homere na Adios, baija kuteeranwa omu kushwera oburikwera. N'ahabw'ekyo, ku haraabe hariho omuntu weena orikureeta ekigambo kyona eky'amazima ekyakubaasa kubazibira kuteeranwa hamwe nk'oku ekiragiro, nk'oku ebiragiro biri, akigambe hati. Kandeebeyo, kandeebe n'okumpa obwashangaine oriyo. Aba kashekuro, haine orikureeta ekigambo kyona eky'amazima? Kwonka imwe eibere ryabo omu Yerusalemu ishatu ezihweire. Kare abarikuruga aheeru, Bungiri, Wakiso n'ahandi, abatwire na Ariyosi bombi, owaakuba aine ekigambo kyona eky'amazima eky'okubazibira, akitugambire. Mbwenu okuruga hati aturekyere gye. Yesu asiimwe. Katonda etuteere emikono omu ngaro. Twarabiho nawe omu kikuzi. Nimbagambira kandi nimbarahira. Yesu asiimwe. Arikuteesa obu ebiteekateeko byona eby'omu mitima yaanyu bishuuruurwa ahariimwe, ku haraabe hariho ekigambo kyona ekirikubazibira kuteeranwa omu kushwera oburikwera, nk'oku ekiragiro kya Ruhanga kiri, kigambe hati mbwenu. Adios. Kiro ekyo tuzira kuteerana. Timwabyetegyereza Chanel? Yesu asiimwe. Buuza abantu aha hagati yaabo ku hariho hariho ekyakubaasa kubaremesa kuteerana hamwe omu bushwere oburikwera. Mbwenu Adios yaija kukicuba. Amiina. Yesu asiimwe. Turaatiine. Reka tukicuho. Kwonka manyire kimwe ku abateeranwa hamwe baba nk'oku ekigambo kya Ruhanga kiri, baba bateereirwe Ruhanga, n'okushwerana kwabo kuba kutashobeza ebiragiro. Nk'akabuuzi, ku biraabareme baahi nimanya oku turatooze enyamaishwa. Adios. Noikiriza kushwera omubiri gw'omukazi waawe guma nawe obushwere oburikwera nk'oku ekiragiro kya Ruhanga oku kiri? Noija kuguma nomukunda, nomuhuumuza, nomuha ekitiinisa, nomuhwera bwire nari ahuriire, kandi oreeba abandi bakazi boona. Nooguma nawe wenka ebiro eby'okumara omu nsi. Buzimazima niinyija kuguma ninkurangira. Omuri oikiza kushwerwa omushaija Adiosi kuba omushaija waawe, guma nawe obushwere oburikwera nk'oku ekiragiro kya Ruhanga oku kiri. Noija kuguma noomuhurira, noomuheereza, Noomukunda? Noomuha ekitiinisa? Noomuhwera arwaire nari ahuriire? Kandi nooreeba abandi bashaija boona? Nooguma n'ow'eka ebiro byona ebi orikuba? Buzimazima niinyija kuguma ninkora ntyo. Omushaija akarashuka kwenda kurekura tekyeza. Yesu asiimwe. Mukama waitu asiimwe. Mbwenu hati ogu ni munyaanya wa Homere yaamuka omushana nigujwa yaamuha ekanisa. Mbwenu ekanisa hati eine obushoboorozi okumuta ahu araakunde kugireeta akamuteeka. Kwonka mbwenu obu nkeetegyereza, reka mute ahi ndaakuteeka. Yesu asiimwe. Reka mute ahi ndaakuteeka. Sheema Kiyosi Omugongoore. Bambi yakiire ekirabo kuruga omu kanisa. Mbwenu hati eshaaha egi twara omu kishuubo. Nakwikiriza bataka batuyo nitukunanga ihomero oshanga otariho. Iwe waheza yaaba owakuba zaaza waheza okaba orayeyiga kasita akaba atwire omukazi. Yesu asiimwe. Hati omu kishuubo okashanga omuntu. Bariyo bakureetera otariho, nabwe tukukwatire kaapu aha myanya oriyo naakuheereza washanga atariho, mbwenu tushuurure omwetegyereze. Teera engaro z'amaani munonga munonga. Yesu asiimwe. Nyowe Adios ninkushwera iwe Omiri, obe omukazi wangye ou nshweire, kuguma naiwe okwiha hati, turi omu busingye nainga omu naku, turi abatungi nainga abooro, turwaire nainga tuhuriire, kuguma ninkukunda, ninkurinda. Okuhitsya okufa obu kutarikutanisa, nk'oku ekiragiro kya Ruhanga ekirikwera oku kiri, obwo nibwo naakurahira. Ninshwerwe Adios, kuba omushaija wangye oshweire, okuguma naiwe okwiha hati. Turi omu busingye nari omu naku, turi abatungi nari abooro, turwaire nari tuhuriire, kuguma ninkukunda, ninkurinda kandi ninkuhurira. Okuhitsya okufa kurikutaanisa, buri ekiragiro kya Ruhanga ekirikwera oku kiri, ogwo nimwo naakurahira. Ninkushwera n'empeta egi. Nimpa ekitiinisa n'omubiri gwangye. Nimpa ebintu byangye byona eby'omu nsi. Omu iziina rya Tataitwe, n'ery'Omwana, n'ery'Omwoyo Arikwera. Amiina. Ninkushwerwa n'empeta egi. Nimpa n'ekitiinisa n'omubiri gwangye. Ninkuha n'ebintu byangye byona eby'omu nsi.